Shalom. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Sadari on ai ma mingguta, ai ma minggu Advent patoluhon. Halani ai pasirsir hita ma uhur pakon dirionta. Mandoding hita Haleluya nomor 497, ayat 1 pakon 2, holong ni Jesus manggomgom ganup kuria. Bani ayat 2 holi riap ma hita jongjong. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Marolob-olob anjaha marmalas ni uhur ma ho, ale boru Sion. Ai tonggor ma, na roh ma Ahu marianan i tongah-tongah nima, nini Jahowa. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami na i nagori atas, tarima kasih ma sombah nami hu Bamu. Halani domma isuruh Ham Anakmu Jesus Kristus hubannami jolma. Iankon Ham ma uhur nami haganup na martumpu on marhitei Tonduy Napansing, ase lambin manggoluh hataMu i tongah-tongah nami, janah ase lambin iihutkon hanami hataMu, anjaha lambin itanda hanami dalan pakon hasintonganMu. Roh ma Ham hu tongah-tongah ni partumpuan on. Puhoi Ham ma uhur nami, ase tongtong sirsir hanami mangalo-alo parroh ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hundul ma kuria, mandoding hita. Mandoding hita bani Haleluya nomor 20 ayat 2, 3 pakon 4, na marsaran do tonduyhu. rosuhmu tong. Rosuhmu, Tuhanku, sihol pangedanku tong. Hupadear parlahouhu, pasangapkon Ham tongtong. Tangihon hita ma titah ni Naibata na 10 in. Na parlobei, Ahu do Jahowa Naibatamu, nini Naibatanta, lang ma laho marnaibata na legan sobali Ahu. Na paduahon, lang ma laho agananmu, anjaha lang ma laho usihanmu, barang aha na i nagori atas pakon na i tanoh on, age na ibagas bah pakon na i toruh ni tanoh, anggo na gabe sisombahon barang sibalosan. Na patoluhon, lang ma laho sobutan goran ni Naibata anggo lang tiba jujurni, ai hona uhumni do magira sagala na marhampungkon goranni. Na paopatkon, ingat ma marrobuhon ari Minggu in, ibagas na onom ari ma horjahon sagala horjamu. Tapi anggo ari papituhon in, ari parsaranan ni Jahowa Naibatam do in. Lang ma laho marhorja ibagas na sadari in, barang anakmu pe, barang borumu, barang na rongkon ho dalahi, barang na rongkon ho daboru, age pinahanmu pe, age sin huta na legan na roh hu hutamu. Ai ibagas na onom arian do itompa Naibata langit pakon tanoh pakon laut ampa haganup isini. Dob ai marsaran do Ia bani ari papituhon in. Halani ai do ase ipasu-pasu Naibata Jahowa ari parsarananni ai anjaha irobuhon. Na palimahon, maningon pasangaponmu do na matorasmu, ase martuah ho, anjaha dokah ho manggoluh bani tanoh na binerehon ni Naibata hubam. Na paonomhon, ulang ho mamunuh. Na papituhon, ulang ho marbangkis. Na paualuhon, ulang ho manangko. Na pasiahkon, ulang ho ra manaksihon hata na so tongon marimbang hasoman jolma. Na pasampuluhon, lang ma laho uhur-uhuranmu rumah ni hasomanmu. Lang ma laho uhur-uhuranmu urang rumah ni hasomanmu, barang na rongkon ho dalahi, barang na rongkon sidaboru, barang lombuni, barang hudani, barang aha pe arta ni hasoman. Sonon do hata ni Naibata pasal titah na 10 in. Ahu do Jahowa Naibatamu, pargogoh na so tarimbang anjaha parringis, nini Naibatanta. Sai baloshononku do dosa ni bapani humbani ginomparni ronsi sundut patoluhon, ronsi sundut paopatkon, ginompar ni sagala na marsogam ni uhur bangku. Tapi holong do ateihu bani na marribu-ribu, sagala na mangkaholongi ate bangku, na so manlanggar titahkin. Riap ma hita mangindo. Mandoding hita. Puji hita Tuhanta marhitehon doding Haleluya nomor 29, ayat 1, 2 pakon 3, hanima na porsaya in. bujur homa. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami, na pansing anjaha na sangap do Ham, na mangidah torus das hu bagas uhur nami. Ham do na patubuhkon hasintongan, hapintoran ampa hapansingon ibagas hadirion nami. Tapi seng ihaholongi hanami Ham humbani gok ni uhur nami, humbani putih ni ate-ate nami, humbani gok ni tonduy nami, ampa humbani bois ni gogoh nami. Goluh nami seng romban hubani hasintongan, hapintoron ampa hapansingon na dob isuanhon Ham ibagas diri nami. Seng tarponopkon hanami dosa pakon palanggaron nami in, ai talar do in haganup i lobei-lobei-Mu. Sonari roh do hanami hu lobei-lobei-Mu, mamboan haganupan dosa ampa hahurangan nami in. Maidop ma uhur-Mu bannami, sasap Ham ma dosa nami in. Suruh Ham ma Tondi-Mu hu bagas uhur nami, ase tarbahen hanami mambalosi Ham ibagas hapintoron, hasintongon pakon hapansingon. Ase boi hanami parsimada bani goluh na sadokah ni dokahni, na binagahkon-Mu bani sagala na porsaya bani Anak-Mu Jesus Kristus, Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Ai sonon do holong ni uhur ni Naibata bani dunia on, pala do Anakni na sasada in iberehon, ase ulang magou ganup na porsaya Bani, tapi ase hagoluhan na sadokah ni dokahni bani. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babou. Amin. Hundul ma kuria, mandoding hita. Domma tongon roh Jesus na pamalaskon uhurta. Halani ai puji hita Tuhanta marhitehon doding Haleluya nomor 419, ayat 1, 2 pakon 3, Domma roh Jesus. Ayat 2, Kristus, kuasa ni dosa, salpu ma isi. Domma roh Jesus marhitei kuasa, iruntas do ganup hurungan in. Tangar hita ma hata ni Naibata, na tarsurat bani Pasalmen 89, mamungkah humbani ayat 1 das hubani ayat 9. Sonon ma ihatahon ijai. Tonggo ase ipatotap Jahowa bagah-bagahni bani si Daud. Doding podah humbani si Etan halak Esrahi. Sai idodingkonku do idop ni uhur ni Jahowa sadokah ni dokahni. Pabotohkononku do hasintonganmu marhitei pamanganku marsundut-sundut. Ai nimu do, totap do idop ni uhurhu sadokah ni dokahni, anjaha songon jonam ni langit do hasintonganku. Domma hubahen padan bani na pinilihku, domma hubijahon bani juak-juakku si Daud. Patotaponku do ginomparmu sadokah ni dokahni, anjaha hotakmu pajongjongonku marsundut-sundut. Jadi pujion ni langit ma halolanganonmu, Ham Jahowa, sonai hasintonganmu bani tumpuan ni halak na mapansing. Ai ise ma i langit na doskon Jahowa? Ise ma parnagori atas na songon Jahowa? Sihabiaron do Naibata i tongah-tongah ni malekat na mapansing, anjaha jombut bani sagala na manliotisi. Ham Jahowa Zebaot, Naibata Zebaot, ise ma na songon Ham? Markuasa do Ham, ale Jahowa, anjaha hasintonganmu manginggoti Ham. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na marimbagaskonsi. Amen. Mandoding hita. Mandoding hita Haleluya nomor 472, ayat 1 pakon 2, seng adong na dos. Ayat 2, sai ajarhon Ham dalanmu bangku on. Sonari masukanta ma panorang sakramen pandidion na pansing. Halani ai, naontang ma nasiam na sihol padidihon dakdanak, ase roh ma nasiam hu lobei, janah mandoding ma hita. Mandoding hita Haleluya nomor 94, ayat 1 pakon 2, O Jesus sol tardidi. hasoman na sihol padidihon dakdanak on, tangihon nasiam ma lobei hata ni Tuhan Jesus, na tarsurat bani Mateus 28 ayat 18 das hubani 20, na mangkatahon: Domma ondos bangku sagala kuasa na i nagori atas ampa na i tanoh on. Laho ma hanima, podahi hanima ma sagala bangsa ase gabe susianku sidea. Anjaha didi hanima ma sidea hu bagas goran ni Bapa, Anak ampa Tonduy Napansing. Ajari hanima ma sidea mangkorjahon sagala na dob hutitahkon bennima. Bani Markus 16 ayat 16 ihatahon Tuhan Jesus do homa: Na porsaya anjaha tardidi dapotan haluahon, tapi na so porsaya hona uhum do. Ase tonah ampa parentah ni Tuhan Jesus ai do na nidalankonta bani panorang on. Ai na tardidi ibagas goran ni Jesus, hu bagas hamateanni ai do ia tardidi, janah na dob tartanom do ia rap pakonsi. Ase songon Kristus, na dob pinapuho humbani na matei marhitei hasangapon ni Bapani, sonai ma hita na dob tardidi mardalan ibagas goluh na baru. Halani hu bagas sada tonduy do hita tardidi, gabe sada badan do hita ibagas Kristus. Na tardidi marulih bani hasasapan ni dosa, pakon manjalo sibere-bere ni Tonduy Napansing. Bani nasiam pakon bani anak nasiam do bagah-bagah in. Ai tarsurat do bani Markus 10 ayat 14b das hubani 16 sonon: Paturut hanima ma dakdanak in ro hu bangku. Ulang pandang hanima sidea. Ai bani halak sisonin do harajaon ni Naibata. Na sintong do hatangkon bannima: Na so manjalo harajaon ni Naibata songon dakdanak, seng anjai masuk ia hujai. Jadi irohop ma sidea, anjaha itampeihon ma tanganni bani sidea, laho mamasu-masu sidea. Anggo sonai, saksihon nasiam ma haporsayaonta in riap pakon kuria on. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Latus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma nasiam kuria. Domma itangar nasiam hata ni Naibata domu hubani pandidion. Janah domma homa isaksihon nasiam haporsayaonta in. Ase sonari balosi nasiam ma sungkun-sungkun on. Ipindo uhur nasiam do sonari didion dakdanak on hubagas na hinaporsayaon nasiam ai? Ipindo uhur nasiam do? Ra do nasiam mamboan, janah marsuruhsi hu gereja, laho mangguruhon hata ni Naibata, ase gabe pagori na manggoluh ia bani Tuhan Jesus Kristus? Ra do nasiam? Ra do nasiam mangajari, mamodahi, pakon pauli-ulihon haporsayaon ni dakdanak on, ase ibotoh janah iihutkon hata ni Naibata? Ra do nasiam? Bulat ni uhur nasiam do mangondoskon dakdanak on hubani Naibata, pakon mandalankon pangakuan nasiam ai? Bulat ni uhur nasiam do? Ase na marpadan do nasiam sonari pakon Naibata i lobei-lobei ni kuria on. Sai bujur ma nasiam mandalankon ai. Anggo sonai, didi hita ma dakdanak on maronjolan hubani na hinaporsayaonta ai. Mandoding hita. Mandoding hita Haleluya nomor 95, ayat 5 pakon 6, Parmahani on. Ham Tuhan Naibata Bapanami, marhitei Jesus Kristus Tuhannami, domma iondoskon hanami haganup dakdanak on hu Bamu. Porsaya do hanami, domma ijalo Ham sidea gabe anakMu, marhitei pandidion na pansing in, ase masuk sidea hu bagas kuriaMu, anjaha gabe pagori na manggoluh sidea i tanoh on, janah panean bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Papansing anjaha pasu-pasu Ham ma sidea, ase manggoluh, magodang, anjaha matoras sidea ibagas haporsayaon hu Bamu. Maidop ma uhurMu bani na matoras ni dakdanak on. Pargogohi janah ajari Ham ma sidea manogu-nogu dakdanak on hu Bamu, ase rap sidea parsimada bani harajaonMu. Amen. Mulak ma nasiam, itoruskon ma acara. Mandoding hita. Mandoding hita Haleluya nomor 26, ayat 1, 2 pakon 3, malas ma uhur nima. Ayat 2, seng ipindo uhurni ijon sangapni in. Ayat 3, ganupan hita jolma tangihon Raja on. Salam ma hubanta haganupan, Bapa Inang. Ibasa hanami na songon tingting atap pe pamasmaskon, ya, tingting na masa atap pe na sihol pamasaonta ibagas minggu on. Tapi paima ai, songon na somal hanami sihol manisei nasiam yang bukan warga Jemaat GKPS Depok, atau mungkin baru kali ini datang dan beribadah riap pakon hanami i gereja on, ipangindo hanami ase jongjong nasiam i tempat gelah tene. Tapadong hita na baru sahali on marminggu i gereja GKPS Depok atau mungkin bukan warga Jemaat GKPS Depok, dear ase jongjong nasiam. Adong, ya, terima kasih Bapa. Ya, adong Inang. Ya, iya, dob ni adong kupikir. Ya, jongjong tokin nari. Ya, ya. Dong pe na legan i atas ada? Baik, tidak ada. Jadi nasiam Bapa Inang na jongjong on, somal do sonon i gereja on Bapa. Jadi manise ge ase lambin dohor. Ai do maksud nami. Jadi anggo sonai, tolong ma lobei ham Bapa, patandahon ham ma lobei diri ni ham. Ya. Ya. Ya, Bapa. Helpitia Medan. Ya, marga Saragih. Ya, terima kasih Bapa. Nasiam Bapa Inang na i belakang ni Bapa on. Ya, hundul ma ham. Ija nini? Ya. Ya, marga aha ge nongkan ai Bapa? Hutahaean. Ya, anggo Inang boru aha? Boru Simanjuntak. Terima kasih. Hundul ma nasiam Bapa pakon ham Inang. Ham Inang na i lorong sebelah kanan nami? Ya, silakan perkenalkan diri Inang. Oh ya, berarti ham markuria i Cikoko nai. Ya, terima kasih ma Inang. Ya. Dong pe na legan. Ya, terima kasih hubani nasiam, tamu nami, atap ise pe hita na mungkin baru sadari on, ra do, sabutulni baru sadari on, tapi lang ra atap mela-mela sonai, ndak apa-apa lah. Tapi selamat datang, selamat bergabung, selamat beribadah i GKPS Depok. Halani panggalangan hu lobei tarbotoh do holi. Hanami sekretaris jemaat, itandai hanami do ge jemaat nami ge bah. Ya. Terima kasih hubanta haganupan. Jadi, ibasa hanami tingting na masa pakon na sihol pamasaon ibagas minggu on. Terima kasih hubani nasiam panitia Natal seksi Inang, age sonai Natal seksi Bapa, bani bunga altar na isumbangkon bani gerejanta sadari on, sekaligus ma homa on undangan hubanta haganupan sadari on bani jam 7 malam, ipamasa do i kurianta on ai ma Natal. Natal seksi Inang pakon igabung pakon Natal ni seksi Bapa. Halani ai ase riap hita haganupan, Bapa Inang haganupan na hadir on, ase meriahkon hita ai ma Natal seksi Inang, Natal seksi Bapa. Ulang pitah paturut hita pitah na martugas dasa na hadir bani borngin on tene. Ya, dob ai iteruskon hanami na buritan, sakit dan sempat dirawat di rumah sakit ai ma Inang Ruth Stefani Purba na hun sektor Samaria. Tapi puji Tuhan, domma mulak hu rumah, janah tarima kasih hubani nasiam tim perkunjungan na domma berkunjung janah manonggohon bani kesembuhan ni Inang Ruth Stefani boru Purba na hun sektor Samaria, tonggonta pe homa ase semakin pulih ma tene. Malas uhur domma terlaksana ai ma baptisan kudus, pandidion na mapansing hubani niombah ni kuria sadari on. Halani ai hubani nasiam na dua keluarga, ai ma keluarga ni Bapak Parlin Rianto Girsang pakon Inang Sipayung, pakon Inang, pakon Bapa Mario Indra Jaya Saragih, Inang boru Sitinjak, seluruh majelis dan jemaat KPC Depok padaskon selamat ma hubani nasiam, tonggo nami hasoman nasiam sakuria on, ipargogohi Tuhan nasiam, na laho pagodang-godangkon, na laho mangajar-ajari niombahta tene salinari. Selamat. Hubanta ganupan warga jemaat KPC Depok, perlu ipatuahkan nami bani tanggal 25 Desember, sanggah perayaan Natal, ai ma ase hadir hita bani horja pansing, ya, horja banggal na mapansing na paopatkon ibagas taun on, ari Minggu tanggal 22, pamasaon do parguruan singkat no songon na somal na bibobankon ni pendota resortta. Halani ai tanggal 22 pe homa, ase roh ma hita haganupan, ase dihut hita na mandihuti parguruan ai. Berita dukacita, telah meninggal dunia Bapak Belsius Tahiman Manihuruk, hun sektor Pilipi, marujung goluh Bapa on nari Jumahat, janah domma isuankon nantuari ai ma i pemakaman Kalimulia 3, haganupan acara na marpardomuan hubani acara kuria mardalan do ibagas na dear. Jadi na sogot pe inang atau nyonya ni Bapa on, dia adalah orang pertama yang hadir di ruangan gereja ini selain inang pendeta on. Jadi na sogot inang ai domma marminggu. Ya, domma marminggu inang ai na sogot. Jadi mungkin tatak dong hita na sompat pajumpah. Ya, domma marminggu inang on, tonggohon hita ma homa keluarga na tinading ni Bapa on, ase tetap margogoh tabah na laho manoruskon pargoluhan on tene. Ya, salinari domma jenges mardalan haganupan pelayanan nantuari hubani keluarga na tinading ni Bapak Belsius Tahiman Manihuruk on. Songon na domma ipadas nari Minggu hubanta haganupan lewat warta jemaat sisongonon on. Anak kelas katekisasi, saut ma pamasaon ai ma retreat, tanggal 21 pakon tanggal 22 Desember. Dob ai sidi atap pe malua ibaen dua gelombang, tanggal 25 Desember gelombang pertama, pakon 12 Januari 25 gelombang kedua. Sadari on, sanggah marlajar sidea tongkin nari, akan dibagikan ai ma formulir. Ya, formulir hubani sidea na laho sidi atap pe malua. Perjanjian perkawinan atap pe parpadanan marhajabuan. Akan dilaksanakan perjanjian perkawinan atap pe parpadanan marhajabuan ai ma Ipana Febriani, warga jemaat GKPS Depok. Ya, putri dari Bapak calon syamas Samutul Sinaga, Inang Posmaria boru Purba. Pakon Kevin Rivaldi Girsang, warga jemaat GKPS Cijantung Resort Cikoko. Putra dari Bapak Pendeta Arihta Girsang, Inang Erni Nurita Sitopu. Ya. Parpadanan sihol pamasaon ari Rabu tanggal 21 Desember 2024 i Gereja GKPS Hinalang, Resort Hinalang. Tonggohon hita ase haganupan rangkaian acara perjanjian perkawinan boi mardalan ibagas na jenges, dear tene. Seluruh majelis dan jemaat GKPS Depok padaskon selamat ulang tahun hubani haganupan warga jemaat GKPS Depok na marayahon ulang tahun ibagas periode on, ai ma Minggu sadari on 15 Desember das hubani tanggal 21 Desember 2024, age sonai homa hubani nasiam na marayahon ulang tahun perkawinan untuk tanggal sadari on tanggal 15 Desember das hubani tanggal 21 Desember. Na marayahon ulang tahun kelahiran adong 22 halak, na marayahon ulang tahun perkawinan adong lima keluarga. Salinari seluruh majelis dan jemaat GKPS Depok padaskon selamat ma hubani nasiam, Tuhan mamasu-masu keluarga ni nasiam haganupan. Ya, iteruskon hanami mambasa warta seksi sekolah minggu. Puji Tuhan, anak sekolah minggu menerima bantuan 45 paket pelajar berupa tas, tumbler, dan lain-lain dari Bank BNI. Goran-goran ni na manjalo sesuai rekomendasi ni pengurus atap pe guru sekolah minggu domma dong bani warta jemaat, jumlahni 45 halak. On ma poto na boi ipatugah, ipadas hubanta bani sesi na mambere bantuan pangurupion ai ma Bank BNI tene. Halani ai seluruh majelis dan jemaat GKPS Depok padaskon tarima kasih ma hubani Bank BNI na domma mambere perhatian pangurupion hubani GKPS Depok marhitehon ni niombahta anak-anak sekolah minggu na jumlahni 45 halak. Na parpudi sahali, ibasa hanami terkait dengan parduiton i kuriata on bani saminggu na salpu. Na parlobei ma ai humbani penerimaan. Penerimaan ibagas na saminggu na salpu bahatni 20.469.000 rupiah, terdiri dari nomor, na parlobei ma ai humbani persembahan ibadah 10.769.000 rupiah, humbani BNU 9.700.000 rupiah. Pengeluaran ibagas minggu na salpu bahatni 6.641.800 rupiah. Terlampir bani warta jemaat, rekap janji iman PBO GKPS Tajur Halang yang belum lunas. Ternyata haganup sektor adong pe perwakilan na lape lunas. Ase menjadi bahan perhatian hubanta ibani ujung ni tahun on, ase boi ipaberes hita tene. Sonai ma Bapa Inang, warta jemaat na boi ipadaskan nami hubanta, hu tongah-tongahta, tarima kasih, tarpuji ma Tuhan. Tonggo tingting iboan PPAK. Martonggo ma hita. Tarima kasih, Bapa, ihatahon hanami hu Bamu, na ibere Ham dope hubanami panorang Tuhan, boi hanami marminggu sadari on, ai ma laho mamuji pakon pasangapkon Ham. Tuhan, bani minggu Advent na patoluhon, sai marpasu-pasu ma Ham Tuhan, buka Ham uhurnami, ase lambin tarbuka uhurnami Tuhan, tambah haporsayaonnami laho mamuji pakon pasangapkon Ham. Sonai homa Tuhan, hubahen nami haganupan kuriaMu na marminggu bani sadari on. Marpasu-pasu ma Ham Tuhan, tambahi Ham ma razoki, sonai homa kesehatan hubahen hanami haganupan. Tuhan, martonggo do homa hanami Tuhan, hubani hasomannami Tuhan, ai ma Inang Ruth Stefani Purba Tuhan, na piga-piga ari na dob salpu na boritan Tuhan, sonari domma mulak hu rumah. Marpasu-pasu ma Ham Tuhan, bani proses panambarion, proses pemulihan ni inang on Tuhan. Ase boi Tuhan inang on riap pakon hanami, laho mamuji pakon pasangapkon goranMu i gareja on. Sonai homa Tuhan, martonggo do hanami bani hasomannami Tuhan, bani keluarga na padidihon bani sadari on, na mamboan niombah Tuhan hu lobei-lobeiMu. Marpasu-pasu ma Ham bani orang tua on Tuhan, tambahi Ham razoki, ase boi sidea Tuhan pabanggalhon pakon mamboan niombah Tuhan na domma binereMu hu lobei-lobeiMu. Sonai homa Tuhan, martonggo do hanami hubani keluarga ni hasomannami, ai ma keluarga ni Bapa Belsius Manihuruk na parlobei ialop Ham. Marpagogohi Ham ma Tuhan keluarga na tinading ni bapa on, ase boi sidea podas tarapoh Tuhan, ase boi sidea Tuhan marmalas ni uhur bani aha pe na masa bani panorang on Tuhan. Sonai homa Tuhan, martonggo do hanami hubani perjanjian parpadanan marhajabuan ni hasomannami kuriaMu, ai ma Ipana boru Sinaga pakon Kevin Rivaldi Girsang Tuhan. Marpasu-pasu ma Ham Tuhan, ase haganupan Tuhan saut hirosuh ni sidea Tuhan, ase lancar haganupan Tuhan proses ni parpadanan marhajoboan on Tuhan, hu tangan-Mu ma ipadas hanami. Sonai homa Tuhan, na sihol do Tuhan, adongkon ni seksi bapa pakon seksi inang Tuhan, Natal bani borngin on. Buka Ham ma uhur nami marsada-sada Tuhan, tarlobih hanami bapa pakon inang Tuhan, ase riap hanami mandihuti Natal bani borngin on Tuhan. Sonai homa Tuhan, haganupan kegiatan-kegiatan pakon program ni gareja nami, ipadas hanami hubani tangan-Mu. Ase Ham ma tongtong mangurupi Tuhan aha pe rencana ni haganupan gareja nami on. Marpasu-pasu ma Ham Tuhan, ase mardalan tongon Tuhan songon na hinarosihon-Mu. Sonai homa Tuhan, tongkin nari na sihol tangaron nami hata-Mu, na ipadas inang pandita nami. Buka Ham uhur nami Tuhan marsada-sada Tuhan. Ase boi Tuhan, hata-Mu na itangar hanami in, boi jadi pargogoh hubani nami Tuhan, laho mandalani goluh tiap ari Tuhan. Tarpuji ma Ham Tuhan, jalo Ham ma tonggo nami on marhitei Anak-Mu Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Mandoding hita. Na laho manangar hata ni Tuhan hita, mandoding hita Haleluya nomor 20, ayat 1, 2 pakon 3, Naha ma panjalongku. mangatasi haganup hauhuron, in ma manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam, ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Horas ma hubanta haganupan. Shalom. Malas uhur, puji Tuhan, ibere Tuhan do hita kesempatan masuk hubani Advent na patoluhon ma sadari on. Janah ambilan banta bani Advent na patoluhon sadari on, tarsurat bani Lukas 1 ayat 26 das hubani ayat 38. Hubasahon ma hubanta haganupan, riap hita manjalohon. Salpu 6 bulan, isuruh Naibata ma malekat Gabriel hu sada huta i tanoh Galilea na margoran Nasaret, marayak sada anak boru, tunangan ni sada dalahi na margoran si Josep, humbani ginompar ni si Daud, si Maria do goranni. Masuk ma malekat ai marayakSi, anjaha nini ma: Tabi ma bamu, ale na niidopan. Ihasomani Tuhan do ham. Tapi tarsonggot do ia pasal hata ai, anjaha iparuhurhon do, atap aha do arti ni hata tabi ai. Jadi nini malekat ai ma hubani: Ulang ma mabiar ham, Maria, ai dapotan idop ni uhur do ham humbani Naibata. Tonggor ma, boratan rumah ma ham, anjaha tubuhan anak, bahen ma goranni Jesus. Banggal do Ia use, goranon do Ia Anak ni Sitimbulan in. Bahenonni, bereon ni Naibata do Bani paratas ni si Daud, bapani ai. RajaanNi do ginompar ni si Jakob sadokah ni dokahni, anjaha seng dong ujung ni harajaonNi ai. Dob ai nini si Maria ma hubani malekat ai: Sonaha ma parjadini ai? Ai seng dong hutanda dalahi. Jadi nini malekat ai ma mambalosisi: Sogopan ni Tonduy Napansing ma ham, anjaha linggoman ni hagogohon ni Sitimbulan in. Halani ai, na pansing do goranon na sihol tubuh in, Anak ni Naibata. Anjaha tonggor ma, si Elisabet pe, sindohormu ai, na dob targoran lambang, domma boratan rumah, paonom bulankon ma nuan. Ai seng dong na so boi bani Naibata. Jadi ihatahon si Maria ma: Tonggor ma, jabolon ni Tuhan in do ahu. Sai saut ma hubangku songon na hinatahonmu in. Dob ai itadingkon malekat ai ma ia. Sibar jai dasni. Ipasu-pasu Tuhan ma hita haganupan, na sirsir manangihon hataNi, janah horjahon hita bani goluhta siganup ari. Amen. Topik mingguan sadari on bani Advent patoluhon ai ma: Dapotan idop ni uhur humbani Naibata. Soda ni ai kan? So dapot lang nini uhur nasiam dapotan idop ni uhur humbani Naibata lo? Dapotan sada gula-gula, sada bonbon, satu permen, dapat satu permen aja, senangnya luar biasa. Kalau namanya mendapat, pasti sukacita. Ai do kan? Adong nasiam na lang marmalas ni uhur dapotan? Ah, boi ma patambarhon ai anggo, aha pe ibere, pusok tong uhurna. Mamulai adong na maseda korslet ai. Orang kalau mendapat, wah, sukacitanya luar biasa. Apalagi anggo dapotan idop ni uhur humbani Naibata. Mendapat kasih karunia dari Tuhan. Bayangkon ham ma dirimu ai. Membayangkan aja pun nda enak kan? Membayang-bayangkon ge dapotan diri. Saudara-saudara, jemaat kekasih Tuhan, au ge curhat aku tidak. Kalau aku khotbah terlalu banyak bahasa Indonesia, ada yang komplain. Ai lang Simalungun do hita panditani. Kalau aku khotbahnya bahasa Simalungun, kasihan juga yang nggak tahu bahasa Simalungun. Nah, do au na piah. Halo. Age na komplain ai, komplain malah terus tene, daripada nggak ngerti, pulang nanti nggak bawa apa-apa, ada dari gereja Masehi, apa tuh, Injili, pulang nanti lang ibotoh, ya. Kalau namanya mendapat kasih karunia itu, itu sesuatu yang luar biasa. Saudara-saudara, dalam Alkitab kita ada dua orang yang kalimatnya secara tegas menyebutkan bahwa dia mendapat kasih karunia, yaitu Nuh. Nuh di dalam Kejadian 6 ayat 8 disebutkan, tetapi Nuh mendapat kasih karunia di mata Tuhan. Tahu ya, Nuh? Kasih karunia apa yang dia dapatkan? Ketika air bah, dia mendapat kasih karunia sehingga ada keselamatan bagi mereka sekeluarga yang menjadi cikal bakal kelangsungan hidup selanjutnya gitu. Yang kedua, Maria dalam teks khotbah kita ayat 30 on. Ulang mabiar ham Maria, ai dapotan idop ni uhur do ham humbani Naibata. Jangan takut, hai Maria, sebab engkau beroleh kasih karunia di hadapan Allah. Ini dua ayat yang memang secara tegas mengatakan dapotan idop ni uhur gitu. Selainnya nadanya adalah nada permohonan. Ya, Musa juga begitu. Semoga Tuhan berkenan memberikan kasih karunia-Nya, andohar ipasu-pasu Tuhan, andohar idop ma uhur ni Tuhan. Baru kalau di ayat-ayat Perjanjian Baru itu menjadi sebuah berkat, idop ni uhur ni Tuhan. Tapi dua pribadi itu di dalam dua ayat itu jelas disebutkan mereka mendapat kasih karunia. Se kasih karunia dalam kata Ibraninya itu khen, nanti jadi ke Yunani dia charis, ya, diterjemahkan grace, favor, kebaikan, kemurahan, ya, berkat, kelimpahan, bahat ma terjemahan ni ai. Pemberian Allah yang wow, yang luar biasa begitu. Lang songon mambere gula-gula ai, lang sonai etekni. Hari so, gari sonai pe mamalas uhur. Apalagi sesuatu yang besar yang melampaui pikiran begitu. Bahkan kalau anugerah kasih karunia yang diberikan kepada Nuh itu menghadirkan keselamatan. Bahkan anugerah yang diberikan kepada Maria itu jalan keselamatan juga bagi dunia. Karena anugerah itu, kasih karunia yang diberikan itu adalah kelahiran Yesus Tuhan kita, Juru Selamat kita. Bayangkan itu. Luar biasa do anggo ma dapotan idop ni uhur. Sesuatu hal yang ajaib terjadi bagi orang-orang yang mendapatkan kasih karunia. Makanya di ayat 37, ai so bani 37. Ai seng dong na so boi bani Naibata, nini malekat bani panorang ai, hubani Maria, Maria mengamenkan. Karena memang kalau sudah mendapatkan kasih karunia, tidak ada yang tidak mungkin. Tapi kita mananget-nanget kita marlajar da. Betul bahwa pemberian kasih karunia itu otoritas Tuhan. Dalam Keluaran 33 ayat 19b disebutkan, "Aku akan memberi kasih karunia kepada siapa yang Kuberi kasih karunia, dan mengasihani siapa yang Kukasihani." Saya ulangi, "Aku akan memberi kasih karunia kepada siapa yang Kuberi kasih karunia, dan mengasihani siapa yang Kukasihani." Otoritas Tuhan do mau memberikan kasih karunia itu kepada siapa. Kenapa kepada Nuh? Kenapa kepada Maria? Maria orang Nazaret, banyak lagi perempuan-perempuan di Jerusalem, di sekitaran istana. Kenapa Maria? Itu otoritas Tuhan. Tetapi sekalipun itu otoritas Tuhan, adong na boi homa iparlajari hita melalui dua pribadi ini, baik dari Nuh maupun dari Maria. Nuh kita tahu ya, dia dibully orang itu. Na rintik do si Nuh nini jolma bani zaman ai. Padear parau ia, idolok-dolok do. Ya dibully. Sakit apa enggak dibully? Sakit lah. Ai na ibe media sonari ai, dia nekat membunuh anak-anak itu. Karena apa? Karena dibully. Ihatahon na podoan, ihatahon na rintik. Ya, sakit itu. Bayangkan Nuh mendapat kasih karunia, tapi dibully. Tapi Nuh melampaui pergumulan itu dan dia jadi pemenang. Mari kita lihat Maria. Bani teks on isobut ayat 26, dalam bulan yang keenam Allah menyuruh malaikat Gabriel pergi ke sebuah kota di Galilea yang bernama Nazaret kepada seorang perawan yang bertunangan dengan seorang yang bernama Yusuf dari keluarga Daud. Nama perawan itu Maria. Ada apa dengan Nazaret? Ada apa dengan Maria? Nazaret itu kota kecil, bani zaman ai lang terkenal. Nazaret itu desa kecil, desa yang tertinggal, miskin, bahkan penduduknya rata-rata pekerja kasar. Yesus orang Nazaret, anak tukang apa? Anak tukang kayu. Dia bukan anak imam, dia bukan anak intelektual, bukan. Anak tukang kayu, karena Nazaret memang seperti itu. Mereka kurang berpendidikan karena ekonominya rendah, jadi pekerjaannya memang pekerjaan kasar. Maria orang situ loh. Maria perempuan biasa. Ekonominya juga ya biasa-biasa saja. Banyak perempuan di istana dari Yerusalem. Tapi Tuhan memilih Maria, manusia yang sederhana dari desa yang tidak dihitung pada zaman itu. Anggo sahalak jolma hun keluarga na biasa-biasa, hun huta na terpencil, ma iboto hita naha on. Bayangkan hinan hita sanggah i huta-huta ai alo. Ya, halani parhuta-huta do hita ombahatan. Bayangkan ma boru ni parhuta-huta, na pitah tamat SMA do mungkin. Bapani pe lang ongga dope hasiantar. Aha ma arapkonon humbani? Ya. Tapi dia yang dipilih Tuhan, bukan tidak ada yang lain. Jadi, bagaimana kasih Tuhan, kesederhanaan Tuhan, kepedulian Tuhan bagi semua manusia bukan hanya terlihat dalam peristiwa lahirnya Yesus di kandang domba di Betlehem, di tempat yang hina, tapi juga dengan pemilihan Maria, perempuan biasa, bukan orang berpendidikan tinggi, bukan orang yang kaya, juga dari sebuah desa kecil Nazaret, di situ pun sudah terlihat sisi-sisi kesederhanaan Tuhan dan kerendahan hatinya yang mau memakai orang-orang biasa. Bukan berarti dia tidak mau memakai orang-orang yang high class, bukan. Menghormati orang dari high class tidak perlu diajari. Semua orang langsung kasih apresiasi kalau untuk orang-orang yang kelas tinggi. Nggak perlu diajari, nggak perlu didukung mendekati orang-orang itu. Tapi menghargai orang-orang yang tidak berstatus, orang-orang rendah seperti itu, tidak banyak orang yang bersedia. Tapi Yesus, kelahiran Yesus ditetapkan melalui Maria, seorang perempuan biasa dari desa yang terkecil. Dapotan idop ni uhur si Maria. Enak ya? Sodap do panganan nasiam? Sodap do? Sodap do? Menurut nasiam bapa? Sodap ma si Maria ai kan? Dapotan idop ni uhur na humbani Tuhan. Perempuan biasa dari desa kecil, dapotan idop ni uhur. Tapi jangan pikir bahwa Maria yang mendapat kasih karunia Tuhan itu enak-enak saja. Tidak. Betul bahwa dia adalah perempuan yang paling terberkati dari semua perempuan pada zaman itu. Makanya Elisabet di ayat 42 mengatakan, "Diberkatilah engkau di antara semua perempuan." Karena memang dia dipilih. Tapi Bapak Ibu, nanggiakkon nasiam, lang na urah bani Maria manjalohon idop ni uhur ni Tuhan ai. Kalau Nuh dibully, dikira orang gila. Maria, na pertama ya ayat 30 isobut mabiar do si Maria. Ayat 29 tarsonggot. Karena sesuatu yang, ih, ada apa ini? Selanjutnya ketika dikatakan, "Sesungguhnya engkau akan mengandung dan melahirkan seorang anak laki-laki. Engkau akan menamai dia Yesus." O sungkun-sungkunonku bani hita daboru ma. Hubani anak boru, pakon hubani hita na dob inang. Naha do anggo kalimat on ipadasku bamu, sanggah anak boru ham? Naha pangahatmu? Hah? Stres. Tidak mudah loh. Makanya dia mengatakan, sonaha do parjadini ai, lang adong hutandai dalahi. Aib loh. Dalam tradisinya orang Yahudi, bisa dibaca di Ulangan 22 ayat 23, 24. Bila ketahuan, bila ada seorang gadis yang sudah bertunangan, hamil bukan karena tunangannya, itu dianggap jinah dan hukumannya adalah dirajam. Apakah penduduk Nazaret dan sekitarnya pada saat itu mintor langsung mengamenkon, betul Maria hamil dari Roh Kudus? Apakah semudah itu? Belum tentu. Bahkan Yusuf, Matius 1 ayat 19, karena Yusuf suaminya seorang yang tulus hati dan tidak mau mencemarkan nama istrinya di muka umum, ia bermaksud menceraikannya diam-diam. Jadi jangan pernah membayangkan bahwa Maria yang mendapat kasih karunia dari Tuhan, bahwa hidupnya langsung enak-enak. Ia di tempat tidur aja dilayani, disanjung-sanjung oleh Maria, ia luta-luti inangni pakon bapani naheni torus. Oh, jangan. Nggak ada itu. Dia itu terbeban, bahkan dibayang-bayangi dengan penderitaan itu, apa yang akan terjadi. Iproses do secara hukum, atau ini bagaimana Yusuf? Jadi tidak sesederhana itu, Bapak Ibu. Mendapatkan kasih karunia dari Tuhan Bukan berarti hidup kita menjadi enak-enak saja tanpa persoalan. Bukan. Mendapatkan kasih karunia pun masih bisa menghadapi pergumulan-pergumulan, bahkan pergumulan terberat sekalipun. Tapi kasih karunia yang diberikan Tuhan itu memampukan setiap orang menjadi pemenang melewati setiap pergumulan-pergumulan itu. Kita menolak teologi sukses. Teologi sukses mangkatahon, anggo domma rap pakon Tuhan Jesus, lang adong be na hurang, sonang ma haganup, nggak ada itu. Na saparau pakon Tuhan Jesus pe, boi do sampe muntah laut, ibantai, ihantam gelumbang, tapi tidak akan sampai jatuh. Jadi mendapat kasih karunia bukan menjadikan mereka langsung berpangku tangan, tidak. Tapi ada pergumulan di balik itu. Ya. Sihol pe dapot idop ni uhur humbani Tuhan? Sihol do nasiam? Alo, kadang-kadang kan itu yang membedakan banyak orang dengan Maria, juga dengan Nuh kalau kita kaitkan dengan Nuh. Banyak orang tidak siap menerima pergumulan itu. Pikirannya kalau sudah bersama dengan Tuhan, sodap na mando goluh on. Kalau sudah Kristen, amanlah. Anggo domma gabe syamas sintua, sonang nari. Ai mase gati ma tong bani parsahapan on age parsermonan. Mase pandita, dob konsi tarpilih au gabe calon syamas on, bahat sitaronon nami nini. Ai ho mate nini. Tapi kau kan punya kekuatan menghadapi sitarononmu itu. Coba kau belum mendapat kekuatan, sitaronon itu ada. Ai lang ra do jurgang. Kasih karunia itu tidak meniadakan penderitaan, tetapi memampukan kita melewatinya dan kita menjadi pemenang. Amin. Ai do. Ase ulang adong na marhoi-hoi da. Ai, ini. Menangis bolehlah, tapi jangan meratapi itu. Kita akan menjadi pemenang. Tapi au salut do mangida nasiam bah. Kalau sekjem tadi mengatakan, hutandai do kuria on nini, memang maningon sonai do sekjem. Anggo sekjem pe lang manandai kuriani, tapi au pe hutandai do nasiam. Huboto do ise-ise na mamonang manlewati jembatan na marlobang-lobang ge. Anggo jembatan ai, iji dope papanni ganup ise pe boi do marlintuni ijai. Tapi anggo jembatan ai mangkamadabu ma deba papanni mugur-ugur, tapi dia bisa lolos sampai ke ujung, au hutandai ma nasiam ise deba ai. Salutlah. Hidup ini bukan tanpa persoalan, tapi kasih karunia Tuhan akan memampu kita melewati semua itu. Amin. Respon Maria, ayat 38, basa nasiam ge. 38, satu, dua, iya. Iya, terima kasih. Ayat 38 itu terkenal dengan Fiat Maria. Apa arti fiat? Secara harafiah, biarlah itu dilakukan atasku. Pernyataan iman, biarlah itu dilakukan atasku. Jadilah itu dalam hidupku, jadilah menurut perkataanmu. Tapi yang lebih menarik adalah yang sebelumnya juga. Sesungguhnya aku ini hamba Tuhan. Tonggor ma, jabolon ni Tuhan in do au. Tadi sudah saya katakan Maria orang biasa. Dia bukan kategori pelayan-pelayan di Bait Allah. Bani panorang ai daboru lape boi songon au on. Halani Kristus do on. Anggo lang homa ro Jesus Kristus, lang boi anjap-anjap on daboru on. Maria pada saat itu orang biasa. Bukan kalangan istana, bukan kalangan Bait Allah. Tapi dia mengaku, tonggor ma, jabolon ni Tuhan in do au. dia mengaku sebagai hamba Tuhan. Sai saut ma hubangku songon na hinatahonmu ai. Walaupun dia tahu resikonya itu berat lo. Itadingkon si Josep do, hona hukum do, igilai orang tua, wah, itu pastilah. Lang huanggah ho borungku laho honjong ho pabador ho, ipajujung ho sirabuk ulungku ya. Tapi dia siap dan dia katakan, jabolon ni Tuhan in do ahu, sai saut ma hubangku songon na hinatahonmu. Inilah yang perlu kita pelajari dari Maria yang sudah mendapatkan kasih karunia. Maria adalah model spiritualitas yang ideal yang harus kita teladani dalam hidup kita. Dia mau terus di dalam rancangan Tuhan, walau tidak menguntungkan baginya. Secara pribadi tidak menguntungkan itu bagi Maria. Tapi dia mau dalam panggilan itu, dalam rencana menghadirkan keselamatan melalui kelahiran Yesus. Dia mau untuk itu. Itulah hidup hamba Tuhan. Maria mau setia kepada Tuhan walaupun ada resiko yang berat. Walaupun ada persoalan. Dia lebih mengutamakan kehendak Tuhan daripada kehendaknya sendiri. Inilah kualitas seorang hamba Tuhan. Naha ham, naha au. Apakah saudara berkualitas hamba Tuhan songon Maria? Haganup do hita on hamba Tuhan. Amin. Makanya jangan lagi terdengar di luar hamba Tuhan, nasiam hamba Tuhan in do, hamba Tuhan lo, kau itu hamba Tuhan lo, nini. Pitah hubani pandita, penginjil, sintua, syamas. Ya. Lalu kalau hanya kami yang hamba Tuhan, nasiam anggota jemaat on hamba siapa? Ya. Hamba siapa? Hamba Tuhan ya. Kita sama-sama hamba Tuhan dan setiap orang yang mengaku hamba Tuhan harus berkarakter hamba Tuhan. Songon si Maria on lebih mengutamakan kepentingan Tuhan, rancangan Tuhan daripada diri sendiri. Aduh. Dan mau berkorban dan mau mengalah, bukan hanya untuk yang menguntungkan. Dong do jolma anggo lang adong pandapotanna, lang ra. Ya. Itu bolehlah dibersih-bersihkan hati itu. Apalagi anggo dong kepanitiaan songon ge, panitia Natal. Ada orang yang dengan ongkosnya pun harus dibayar. Santabi hubai na bujur. Sementara ada orang mati-matian mamberehon na ibana. Ada orang markup anggarannya itu melebihi na i darat ai. Ya karena memang tidak ada sanksi di gereja. Ai palingan ma, ai na sodo ni harga ni on ini. Ai paturut ma songon na lang itandai ham da salah ai. Palingan begitu kan, nggak mungkin dibawa ke, ya ipaganjang tidak ada kasih. Anggo pala proses hukum ge, percuma gereja, tidak ada kasih. Percuma Kristen, tidak ada pengampunan ini. Makanya orang semakin banyak yang berani melakukan tindakan-tindakan yang tidak benar di gereja. Tapi itulah orang yang tidak berkarakter hamba Tuhan. Lang songon si Maria. Maria mengatakan, tonggor ma jabolon ni Tuhan i do au. Saut ma hubangku songon na hinatahonmu. Nai ma hita ganup, amin. Berkarakter hamba Tuhan, amin. Karena memang kita adalah hamba Tuhan. Anggo sonai do bulat ni uhurmu. Inilah yang perlu kita pelajari dari Maria. Maria itu bukan hanya ibu yang melahirkan Yesus, tapi Maria juga adalah ibu bagi kita semua orang yang beriman, yang berkarakter hamba Tuhan. Amin. Maria mau. Diharapkan kita juga bersedialah jadi alat Tuhan dalam hidup ini. Karena ketaatan Maria, Sesuai dengan rancangan Tuhan, Yesus lahir ke dunia ini dan Dia semakin besar seperti yang disebutkan, menjadi Raja, sumber keselamatan bagi kita. Ai holi ambilan Natal do ai, halani Advent patoluhon do, lang rau lobei-lobei homa. Bagaimana persiapan kita untuk menyambut kelahiran Yesus itu, seperti Maria yang sedang mempersiapkan diri menyambut kelahiran Mesias yang dijanjikan melalui dia. Kalau Maria dan Nuh pada zaman itu mendapatkan kasih karunia, hita dapotan do menurut nasiam? Dapotan do ham? Siap juga menerimanya? Ada resikonya loh. Ulang holi adong persoalanmu, ihatahon ham, lang idop uhur ni Tuhan hubangku nimu. Idop ni uhur ni Tuhan pe da marantup sitaronon do. Au pengalamanku na markuria on, boto nasiam. Ai refleksi nami ma ai kan. Di setiap jemaat, di setiap resort yang kami layani, tapi nini uhurhu sonai do ganup, selalu ada sijaga ni tonduyhu, pangahapku, yaitu orang-orang yang selalu mengusik, yang selalu mengganggu. Na anggo porini be program ai, na manlanglangi program, ihantam tonggi. Bagi saya itu adalah sijaga tonduy. Bagaimana agar aku tidak terpeleset? Ase ulang, anggo porini bahasa i, jangan sombong, jangan macam-macam lah. Ai sijaga tonduy do ai. Ai idop ni uhur do ai. Jadi kalau ada pun persoalan-persoalan, dibully orang seperti Nuh, nggak apa-apa, ai pe idop ni uhur do ai. Siap dibully orang? Idop ni uhur pasti marantup sitaronon. Parlajouan do na lang marantup sitaronon. Anggo parlajouan sodap. Tapi siap ai? Anggo idop ni uhur pasti adong pergumulan di balik itu, salib itu. Sihol do ham dapotan idop ni uhur? Sihol? Nini uhurmu dapotan idop ni uhur do ham? Dapot? Dapot? Kita cek ya. Kita cek. Maria bersedia dengan mengatakan, "Tonggor ma jabolon ni Tuhan in do ahu, sai saut ma hubangku songon na hinatahonmu ai." Buka nasiam Lukas 2 ayat 40. Pori maganjang tu pe panghat nasiam ambilan on, maningon das do bahenonku na sulang tanggung. Lukas 2 ayat 40. Coba dibaca. Amin. Siapa anak itu? Yesus. Kalau kita ganti ya, Yesus bertambah besar dan menjadi kuat, penuh hikmat dan kasih karunia Allah ada pada Yesus. Yohanes 1 ayat 16. Coba dibaca. Karena dari kepenuhan-Nya kita semua telah menerima kasih karunia demi kasih karunia. Ya. Karena dari kepenuhan Yesus, kita semua telah menerima kasih karunia demi kasih karunia. Kembali ke pertanyaan tadi, boi do dapotan idop ni uhur do hita? Dapat. Setiap orang yang benar-benar ada di dalam Yesus dan Yesus di dalam dia, setiap orang yang telah menerima Yesus akan mendapatkan dan sudah mendapatkan kasih karunia. Amin. Jadi dapotan do ham? Dapotan do? Ham do na boi mambalosi ai, lang tarbalosi ahu ham, halani ham do na mambotoh, sintong do ham ibagas Jesus atap lang. Dapotan idop ni uhur do ham? Dapat kasih karunia? Dapat, ahu pe. Amin. Halani ai tompuk ma lobei tontonni. Hatahon ham goranmu ase tartonduy ham. Anggo ahu ge, Juni ningku ma. Juni, dapotan idop ni uhur do ho. Ya, sekarang Advent 3, Advent 3 sering disebut Gaudete. Gaudete itu bersukacitalah. Halani ai marmalas ni uhur ma hita, bersukacitalah karena kita mendapatkan kasih karunia. Oleh sebab itu mari sebut nama masing-masing sambil topuk dadami, katakan, Juni, au Juni ningku da, gora-gora, bersukacitalah sebab engkau mendapat kasih karunia. Siap? Satu, dua, ya. Juni, bersukacitalah sebab engkau mendapat kasih karunia. Amin. Ai do. Kita mendapat kasih karunia. Ase aha pe na terjadi holi bani goluhta on, mau dibully orang, mau dijelek-jelekkan orang, ekonomi tidak ada, kita seperti Maria orang kampung tidak dinilai, miskin, bergumul soal sakit, ada aib, ada aib dari anak, ada aib dari boru, anak segala macam, atau abangmu seperti apa, bersukacitalah sebab kau mendapat kasih karunia, itu yang memampukan kau melewati semua pergumulan itu. Amin. Age hubani nasiam na baru padidihon on. Luar biasa kan kasih karunia Tuhan? Bapa Mario Jaya Saragih, Inang boru Sitinjak. Kasih karunia Tuhan. Anda mendapatkan kasih karunia Tuhan. Ivana Rodearni Saragih. Bapa Parlin Girsang. Amin, bro. Anda mendapatkan kasih karunia. Boru Payung. Iya. Sodap ni ai. Sodap ni ai. Dapotan idop ni uhur nasiam, dua keluarga yang mendapat kasih karunia dari Tuhan. Apapun nanti kesulitan-kesulitan, pasti ada kesulitan mendidik anak, ada kesulitan. Siapa bilang nggak ada kesulitan mendapat kasih karunia? Mangkar modom. Setiap 2 jam awak harus bangun. Ia kalau ASI masih gampang. Au lang minum ASI homa pahompu nasiam ai hinan. Halani mintor martugas gak ni gelang lancar. Setiap 2 jam, dulu belum ada termos-termos yang menghangat itu. Anggo sonari mintor istel do ai pamasuk hujai, hangatnya cocok langsung diminum. Anggo hinan maningon ni pangilu-ngilu do ai, ikipas-kipas, idada panas tua tak lang. Setiap 2 jam harus bangun, kurang tidurlah. Sipata naik ma, iya, naik ma sasak kan, kawar renges mukor. Nah. Jadi anggo nipuhoi ra ma partinggilan, anggo lang nipuhoi diri jadi korban gitu ya. Ada kok pergumulannya, tapi kasih karunia Tuhan akan memampukan nasiam. Amin. Didiklah anugerah Tuhan itu na ibere hubani nasiam in seperti dan sesuai kehendak Tuhan. Anda akan mendapatkan hal yang luar biasa. Kalau Maria, kalau Nuh sumber keselamatan, Maria juga demikian. Hal yang luar biasa bisa kita lakukan kalau kita mengandalkan Tuhan. Anugerah yang diberikan Tuhan kepada kita memampukan kita melewati semuanya dan akan menjadi pemenang. Tetaplah bersama dengan Tuhan, anugerah yang luar biasa itu, kita akan menjadi pemenang. Amin. Martonggo ma hita. Tarima kasih Tuhan, malas tumang uhurnami sadari on, di Advent yang ketiga, Kau ingatkan kami bahwa kami juga mendapat kasih karunia, bukan hanya Nuh, bukan hanya Maria, tapi kami juga mendapatkan kasih karunia di dalam Engkau, Yesus Tuhan kami, yang saat-saat ini kami rayakan kembali kelahiran-Mu di dunia ini. Terima kasih Tuhan. Kau sungguh baik, Kau mau hadir dalam kehidupan kami, Kau mau memberkati kami, memberikan kekuatan kepada kami. Anugerah terbesar dalam hidup kami adalah Engkau Tuhan, keselamatan bagi kami. Terima kasih Tuhan Yesus. Biarlah melalui khotbah yang telah kami terima hari ini, kami juga berkarakter hamba Tuhan seperti Maria, yang selalu siap mengikuti apa ketetapan Tuhan, melakukan apa rancangan Tuhan. Walaupun ada pergumulan, penderitaan, persoalan yang harus kami hadapi, kami percaya kami akan menjadi pemenang kalau kami tetap bersama dengan Engkau. Terima kasih Tuhan untuk kebenaran firman-Mu yang Kau taburkan kepada kami. Kami yakin bukan kebetulan dan tidak akan menjadi sia-sia firman yang telah kami terima hari ini. Terima kasih Tuhan Yesus. Kami bawa ke hadapan-Mu Tuhan saudara-saudara kami yang sedang berduka, hiburkan mereka Bapa. Keluarga yang ditinggalkan oleh Bapak Belsius Tahiman Manihuruk, Inang Maria Boru Sinaga dengan anak-anaknya. Jamah mereka Tuhan, agar di tengah-tengah situasi kedukaan ini, mereka tetap melihat bagaimana campur tangan Tuhan dan kasih sayang Tuhan di tengah-tengah kehidupan mereka, sehingga mereka semakin taat dan setia kepada-Mu. Inang Ruth Stefani Purba yang sedang dalam pemulihan juga kami bawa ke hadapan-Mu. Kau kenali inang kami ini Tuhan, Ruth ini. Kau tahu apa yang menjadi pergumulannya. Kau tahu bagaimana luka batinnya. Sembuhkan luka batinnya Tuhan, yakinkan dia bahwa dia berharga bagi Tuhan, agar dia semakin luar biasa lagi melanjutkan kehidupannya. Kami juga bersyukur untuk anugerah yang spesial yang Tuhan berikan kepada keluarga Mario Jaya Saragi, Inang Boru Sitinjak, yakni putri cantik Ivana Rodearni Saragi. Juga hadiah terindah bagi keluarga Bapak Parlin Girsang, Inang Boru Sipayung, Glory Anasera Girsang. Berkatilah dua keluarga ini Tuhan, agar mereka semakin bersukacita, semakin luar biasa menjalani hidup bersama dengan Engkau, mendidik membesarkan anak yang Kau anugerahkan ke tengah-tengah pernikahan mereka. Berkati pekerjaan mereka, cukupkan yang mereka perlukan Bapa. Tambahkan hikmat kepada mereka menjalani hidup sebagai papa mama bagi anak-anak mereka. Terima kasih Tuhan Yesus. Demikian juga kami semua yang sudah mendapatkan kasih karunia dari-Mu. Terima kasih Tuhan, kami sungguh bersyukur untuk itu. Dan kami akan pakai kekuatan yang daripada-Mu untuk melanjutkan kehidupan kami. Walau bagaimanapun kami akan tetap berjuang bersama dengan Engkau dan akan menjadi pemenang karena kami tahu kami punya kekuatan yang daripada-Mu. Terima kasih untuk kekuatan yang selama ini Tuhan sudah berikan kepada kami, sehingga kami bisa ada sampai saat ini, menang melewati setiap pergumulan kami. Terima kasih Tuhan, itu terjadi hanya karena pertolongan-Mu. Bagi saudara-saudara kami yang masih bergumul juga sampai saat ini, bergumul dalam pernikahannya, bergumul menanti kelahiran anak dalam pernikahannya, bergumul soal ekonomi, apapun itu Tuhan, berikan kami hikmat yang lebih lagi agar semua kami menjadi pemenang. Juga dalam masa-masa perayaan Natal, setiap kepanitiaan, biarlah setiap kami menjadi hamba-hamba Tuhan yang berkarakter hamba Tuhan. Seluruh kegiatan di jemaat ini di akhir tahun ini kami pertaruhkan ke dalam kuat kuasa-Mu Tuhan. Terima kasih Tuhan Yesus, kasihani kami, terimalah doa kami. Amin. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 14. Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Sanggah na patubuhon galangan hita, mandoding hita humbani Haleluya 457 ayat 1 pakon 2 marhitei lima ruti. hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami, paridop ni uhur, harohan ni sagala pasu-pasu, tarima kasih ma isombahkon uhurnami hu Bamu, halani humbamu do ijalo hanami pasu-pasu na gokan dear pakon na laingan. Bani panorang on, isombahkon hanami do hu Bamu na gabe galangannami, dirinami, pakon humbani hinadongannami na dob binereMu in. Pasu-pasu Ham ma galangan na sinombahkonnami on, gabe galangan na mapansing, na mambahen harajaonMu lambin marhataridahan i dunia on. Ungkab Ham ma uhurnami marhitei TonduyMu, ase lambin ididah, ibotoh janah ihamalaskon uhurnami buei ni silayak-layakMu, na dob ijalo hanami, pakon na sihol bereonnami ope hu Bamu. Ajari Ham ma hanami laho mangondoskon galangannami na patut galangkononnami hu Bamu. Jalo Ham ma galangannami on, pakon tonggo elek-eleknami on, ibagas Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tonduy daging uhur ampa gogoh ni iman. Tonduy daging uhur ampa gogoh ni Ham Tuhan Naibata, Bapanami, janah simada hanami, na totap ronsi sadokah ni dokahni. Ibagas na martarima kasih do hanami roh hu Bamu, halani pambahenanMu na banggal in bani goluhnami. Boi horas hanami das hubani sadari on, haganupan halani idop ni uhurMu. Ham do bona pakon ujung ni sagala na adong, na manongtong ronsi sadokah ni dokahni. Na mangelek ma hanami hu Bamu. Pagolpa Ham ma hanami tongtong laho pasirsirhon dirinami, mangkagoluhkon holong ampa hasintongan na humbaMu. Ham Bapa, puhoi Ham ma uhurnami marhiteihon TonduyMu, hubani hamubahon ni uhur na botul, ase parrupei hanami bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Ajari Ham ma hanami laho mamake panorang na binereMu bannami. Idop ma uhurMu, balosi Ham ma elek-eleknami on. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai napapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Kuria ni Tuhan, misir ma nasiam, ingat nasiam ma, isuruh Jahowa do hita laho mangambilankon Ambilan Na Madear bani halak na madoyuk, pauli-ulihon haporsayaon ni halak paruhur na maropuk, maningtingkon haluahon bani halak na tartutup, paharhar gari ni halak na tarsangkut, ampa mangapoh halak na marpusok ni uhur. Anjaha jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini hubani tonduymu. Amen. Salom ma banta haganupan, salam hita ma kiri kananta padas hita, salam Minggu Advent na patoluhon, ibagas na laho mangalo-alo partubuh ni Tuhanta Jesus Kristus. Hubanta haganupan, tarima kasih ihatahon hita bani inang pandita pakon haganupan siparugas bani sadari on, boi mardalan ganup ibadahta ibagas na dear. Janah boi ma isalam hita ganup siparugas i lobei, age nasiam keluarga na dob padidihon, ase i lobei ma nasiam jongjong untuk isalami kuria. Salami hita ma siparugas pakon ni na keluarga na padidihon, hubani pemerhati tene ase iatur parjongjong i lobei, pemerhati na martugas pemerhati. Keluarga na padidihon mungkin bayi digendong, digendong itu kali ya. Soalnya agak repot nanti depan. Oke. Bere hita hubani Nyonya Saragi, Nyonya Mario, tene lobei ase boi salam. Kita lagu proslidium.